Kita tidak bisa berteman dan bertetangga dengan Rasulullah di dunia Kita tidak mengalami masa kehidupan yang indah itu Sebaik-baik masa Kata Nabi SAW adalah khairul kuruni karni Tumal ladhina yaludahum Tumal ladhina yaludahum Sebaik-baik masa Waktu dan zaman sebaik-baik generasi yang muncul akhir di atas muka bumi ini adalah mereka yang hidup di zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup yang bergaul dengan nabi yang melihat Rasulullah yang beriman kepada Rasulullah yang mencatat setiap firman Allah yang diwahyukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mencatat semua perkataan perbuatan dan takrirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada generasi-generasi berikutnya الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعه الى يوم القيامه. اما بعد فيا عباد الله اوصي نفسي واياكم بتقوى الله Ittaqullah Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. muslimin Jamaah Jumat Masjid Al-Aqsa yang mulia dan kita semuanya senantiasa dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita bermohon kepada Allah di hari Jumat yang penuh dengan barakah dari Allah yang di dalamnya ada satu waktu Kata Nabi SAW Satu waktu itu dirahasiakan Satu waktu yang mana ada di hari Jumat itu adalah Waktu doa kita dikabulkan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita tidak hanya bisa salat di Masjidil Aqsa di tempat ini tetapi juga insya Allah mudah-mudahan kita semua dapat salat di Masjidil Aqsa tempat Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiblat pertama kaum muslimin dan tempat suci ketiga kaum muslimin. Tempat yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tempat di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipersaksikan kepada para nabi dan rasulnya Memimpin solat Lebih dari 113 ribu nabi dan rasul Di malam isra dan mi'aratnya rasulillah Sallallahu alaihi wasallam Dan pada hari jumat yang berbahagia ini Di waktu-waktu yang mustajab Kita bermohon dan berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Nas'aluka Rabbal Arsyil Azim. Kami memohon kepadamu ya Allah, Tuhan pemilik aras yang agung. Tuhan pencipta, pengatur seluruh alam semesta. Tuhan yang memberikan kita rizki dari langit dan dari bumi. Tuhan yang mengatur seluruh urusan kita semua makhluk. Ya Allah, kami bertadaruk kepadamu ya Allah. Kami memohon kepadamu ya Allah Berikanlah hidayah kepada para pemimpin-pemimpin kami Berikan hidayah kepada orang-orang yang menistakan Rasul kami ya Allah Kalau mereka tidak engkau berikan hidayah Maka engkau berhak untuk menghancurkan, membinasakan dan menistakan orang itu di dunia dan di akhirat Sebagaimana firmanmu di dalam surah Al-Ahzab Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu lu'inu fid dunya wal akhirah. La'anahumullah fid dunya wal akhirati wa lahum 'adzabun 'adzim. Sungguhnya orang-orang yang telah menyakiti Allah dan rasulnya maka mereka berhak untuk mendapatkan laknat dari Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat kelak mereka mendapatkan azab yang besar. Masyarakat muslimin rahmati Allah Khatib berpesan Berwasiat Agar mari kita sama-sama meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan sebenar-benarnya takwa Dengan menjalani semua protokol Allah Ada atau tidak ada pandemi Ada atau tidak ada penyakit Ada atau tidak ada musibah Kita wajib nomor satu taat kepada protokol Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjalankan semua perintah-perintah Allah dan menjauhi semua larangan-larangan Allah taala agar kita selamat di dunia bahagia kelak nanti di akhirat amin ya rabbal alamin Masyarul muslimin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Saya ingin menyampaikan pertanyaan kepada saudara-saudara semua Maukah kita berteman dan bertetangga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surga? Kita tidak bisa berteman dan bertetangga dengan Rasulullah di dunia. Kita tidak mengalami masa kehidupan yang indah itu. Sebaik-baik masa Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah khairul quruni qarni. Thumma alladhina yaluduhum. Thumma alladhina yaluduhum sebaik-baik masa, waktu dan zaman sebaik-baik generasi yang muncul akhir di atas muka bumi ini adalah mereka yang hidup di zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup yang bergaul dengan Nabi yang melihat Rasulullah yang beriman kepada Rasulullah, yang mencatat setiap firman Allah yang diwahyukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mencatat semua perkataan, perbuatan dan takrirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada generasi-generasi berikutnya. Kita tidak hidup di zaman itu. Maukah kita berteman dan bertetangga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jika tidak di dunia ini, maka kita berharap kelak nanti kita bertetangga dan berteman dengan Rasulullah SAW di syurga. Bi abi anta wa ya Rasulullah. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Biarkan ibu dan ayah kami menjadi tebusanmu ya Rasulullah. Mereka boleh mencaci, menghina orang tua kami ya Rasulullah. Mereka boleh menginjak-injak harga diri kami ya Rasulullah karena kami pantas untuk diinjak-injak harga dirinya karena telah meninggalkan ajaranmu. Karena telah meninggalkan ajaran Allah dan Rasulnya, pantas kita dihina, pantas kita diinjak-injak harga diri kita, pantas kita dijajah dan dikuasai oleh orang-orang asing. Tapi kami tidak rela. Kalau ada satu makhluk pun. Dan pasti makhluk itu adalah makhluk yang paling hina di dunia. Yang berani mencela, berani menghina. Berani menggambarkan keburukan terhadapmu ya Rasulullah. Allahumma salli wa barik Ketika kaum muslimin di seluruh penjuru dunia memperingati kelahirannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di bulan Rabiul Awal 1442 Hijriah ini ketika kita bergembira ketika kita mempelajari mengkaji sirahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kita membaca buku-buku syama'il Muhammadiyah sifat-sifat karakter kepribadiannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ketika kita diajak dianjurkan oleh para ulama untuk membaca buku-buku sirah perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada saat ini kita menghadapi serangan yang luar biasa terhadap Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Serangan yang kata Syekhul Azhar Grand Sheikh Al Azhar di Mesir Profesor Dr. Ahmad Al Tayyib Beliau mengatakan dalam Twitternya, kita saat ini sedang menyaksikan satu kampanye internasional yang terstruktur, masif dan sistematis untuk menjerumuskan dan menjorokkan Islam ke dalam konflik politik pertarungan global. Islam dan Nabi Muhammad SAW ingin dijadikan sebagai korban dari para spekulan-spekulan dunia. Dan kita tidak boleh dan tidak akan menerima Islam dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini menjadi korban dari tangan-tangan jahil dan hina. Kata Syekh Yusuf Al-Qardawi juga dalam Twitternya. Beliau mengatakan apa? Ummatul Islam لا يمكن أن تفرط في حق النبي صلى الله عليه وسلم Umat Islam tidak akan bisa rela menerima hak-hak kesucian Nabi saw dilanggar oleh siapapun. Apakah mungkin dan berani hati nurani kita berani untuk apa kata beliau? Hal yumkin wan ashtari bawa ia kaumin ahanu wastahzu bi rasulina al-karim sallallahu alaihi wasallam mungkinkah kita sebagai umat Rasulullah yang memiliki hati nurani yang bersih memiliki hati nurani yang terpancar nilai-nilai keimanan cahaya iman kepada Allah dan Rasulnya mungkinkah kita membeli barang-barang yang diproduksi oleh bangsa oleh kaum yang menghina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyarul muslimin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara apa kita bisa bertemu dengan Rasulullah? Dengan cara apa kita bisa bertetangga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sebaik-baik teman, sebaik tetangga di dunia ini adalah kita bertetangga dengan orang-orang saleh. Bertetangga dengan orang saleh, bisa duduk bersama orang saleh adalah nikmat karunia dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita di dunia yang tidak hidup bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena orang-orang saleh itu akan mengingatkan kita kepada ajaran Allah dan rasulnya. Orang-orang saleh itu akan menuntun tangan kita, membimbing kita untuk mencintai Allah dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam itu sudah satu kenikmatan kebahagiaan yang luar biasa di dunia ini. Tapi bagaimana caranya kita bisa bertetangga dan berteman bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surga? Ini yang kita harapkan dan ini yang kita cita-citakan. Imam At-Tabarani dan Ibnu Mardawaih meriwayatkan bahwa ada seorang laki-laki Paruh baya dalam riwayat lain dikatakan pemuda bukan sudah tua, masih muda. Ada riwayat mengatakan pemuda, ada yang meriwayatkan laki-laki parubaya sudah lumayan tua, tapi belum terlalu tua. Beliau menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tergopoh-gopoh dengan muka wajah yang pucat. Nabi bertanya, "Kenapa engkau wahai sahabatku?" datang menghadapku dengan wajah pucat seperti ini. Apa jawaban orang laki-laki ini ya, wahai jamaah yang dirahmati Allah taala? Laki-laki itu berkata, "Ya Rasulullah, aku barusan dari rumah. Aku barusan bertemu dengan anak-anakku. Bertemu dengan keluargaku. Tetapi aku langsung teringat denganmu ya Rasulullah." Engkau adalah orang yang lebih aku cintai daripada diriku sendiri. Engkau adalah satu-satunya orang yang paling aku cintai lebih daripada cintaku kepada anak-anakku ya Rasulullah. Lalu aku teringat kita semua ini akan mati ya Rasulullah. Aku pasti mati dan engkau juga akan mati. Sebab kita semua ini kullu nafsin dha'iqatul maut. Maka, ketika aku mengingat kematianku dan kematianmu, ya Rasulullah, aku menangis. Bisakah aku nanti kelas atas kematianku? Ketika di hari kiamat, nanti aku bisa bertemu lagi denganmu, ya Rasulullah. Sebab engkau pasti derajatmu, pasti terlalu tinggi untuk aku datangi. kau berderajatmu pasti diangkat bersama para nabi, para rasul. Bersama orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala. Sementara aku ini masuk surga aja enggak ada jaminan ya Rasulullah. Bagaimana aku bisa melihatmu nanti di surga di hari kiamat kelak? Maka Nabi SAW alaihi wasallam tidak bisa menjawab berkata apa-apa. Sampai malaikat Jibril turun membawa firman Allah Subhanahu wa taala yang kita baca di dalam surah An-Nisa ayat 69 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man yuti'illah wa ar-rasul fa ulai ka ma'alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada wa as-solihin wa hasuna ulaika rafiqa wa hasuna ulaika rafiqa wa hasuna ulaika rafiqa Siapa yang mentaati Allah dan Rasul selama hidupnya dia taat kepada perintah Allah dan Rasulnya taat kepada ajaran-ajaran Allah dan Rasulnya tidak pernah melanggar Kalaupun sekali-sekali dia melanggar langsung dia bertobat, langsung dia beristighfar kepada Allah mengakui dan menyesali kesalahannya dan dia tidak mau mengulangi lagi kesalahannya itu. Saudara yang dirahmati Allah Ta'ala. Siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya selama hidupnya di dunia. Maka dia akan dibangkitkan nanti dari kiamat. Dia akan dimasukkan ke dalam surganya Allah Ta'ala. Bersama siapa? Bersama para nabi. Bersama siddiqin para pecinta kebenaran wasyuhada dan orang-orang yang gugur mati syahid di jalan Allah wassalihin bersama orang-orang yang saleh wa hasuna ulaika rafiqa itulah mereka adalah teman yang terbaik ketika nanti kita berada di yaumil kiamah berada di dalam surga Allah Subhanahu wa taala masyarul muslimin dirahmati Allah taala tidak ada yang bisa kita lakukan kecuali kita mentaati Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena inilah hak Nabi yang paling besar atas umatnya. Tidak cukup sekedar kita mencintai, karena banyak cinta palsu, banyak cinta yang dusta. Tapi kecintaan kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang berlandaskan kepada cinta kita kepada Allah harus dibuktikan. Kata Allah di dalam surah Ali Imran ayat 20 ayat 31. "Ul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Katakanlah wahai Muhammad jika kalian benar-benar mencintai Allah, maka ikuti aku. Itibaklah kalian semua kepada aku. Itibak kepada sunnah Nabi SAW. Kita tidak hidup bersama Rasulullah. Kita tidak mencatat dan menghafal hadis-hadisnya Rasulullah. Sebagaimana para sahabat, para tabi'in, tabi'it tabi'in. Tapi setidak-tidaknya, kita ini tidak berkontribusi apa-apa untuk menjaga sunnah Rasulullah. Tidak mencatat, tidak mengkodifikasi hadis Rasulullah. Yang mengatur seluruh aspek kehidupan kita dari dunia sampai akhirat. Tapi paling tidak yang bisa kita lakukan adalah ittiba kepada sunnahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Karena dengan ittiba kalian kepada aku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka niscaya Allah pasti akan mencintai kalian. Bukan hanya itu. Bukan hanya kita mendapatkan cinta Allah, tetapi juga kita akan mendapatkan maghfirah, ampunan dari Allah Subhanahu wa taala atas seluruh dosa-dosa kita. Masyarakat muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah kita bertanya kepada hati kita masing-masing. Kita bertanya kepada diri kita masing-masing. Apakah kita sudah meletakkan cinta kita kepada Allah dan Rasul Sallallahu alaihi wasallam ini sebagai cinta yang nomor satu Apakah cinta-cinta yang lain masih berada di depan Masih berada sebagai daftar prioritas dalam kehidupan kita Maka kalau kita masih mencintai selain Allah dan Rasulnya apapun itu baik kepada manusia, baik kepada benda, baik kepada materi atau fisik, maka ketahuilah azab Allah Subhanahu wa taala akan menanti kita. Dalam surah At-Taubah ayat 24 Allah taala berfirman, "Qul in kana abaukum wa azwajukum wa ikhwanukum wa abna'ul in kana abaukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum" wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika bapak-bapakmu anak-anakmu saudara-saudaramu istri-istrimu keluarga kerabatmu Harta-harta yang kalian cari dengan susah payah, perdagangan yang kalian takut rugi, dan rumah-rumah tempat tinggal yang kalian senangi, ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin Itu semua poin-poin yang tadi disebutkan dalam firman Allah At-Taubah 24 ini, lebih kalian cintai daripada cinta kepada Allah dan rasulnya. dan berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala berjihad di jalannya apa kata Allah Subhanahu wa taala fatarabbasu hatta ya'tiyallahu bi amrih wallahu la yahdi alqaumal fasiqin kita diancam oleh Allah Subhanahu wa taala apa ancaman Allah Subhanahu wa taala maka tunggulah azab Allah sampai Allah memberikan keputusannya satu Wallahu la yahdil qaumal fasikin. Kita mendapatkan stempel dari Allah sebagai orang-orang yang fasik. Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik. Masyaallah muslimin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita sama-sama berpegang teguh kepada ajaran yang ditinggalkan oleh Allah dan Rasulnya kepada kita semua. Inni taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati nabiyhi. Aku tinggalkan kepada kalian dua pusaka yang apabila kalian berpegang teguh kepada keduanya maka kalian tidak akan tersesat selama-lamanya. Apa dua pusaka itu? Yaitu kitabullah Al-Quranul Karim dan sunnah nabinya. Maka kita harus tanamkan kepada anak-anak kita, keluarga kita, generasi penerus kita. Generasi muda kita agar mereka mencintai Allah dan Rasulnya. Mereka mencintai kitabullah. Mereka mencintai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadikan ajaran Allah Al-Qur'an. Jadikan petunjuk Rasulullah yaitu sunnah Nabi. Jadikan kitabullah dan sunnah itu sebagai lifestyle dalam kehidupan mereka sehari-hari dan yang terakhir tugas kewajiban kita hak kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang tertuang di dalam surah al-Fath ayat 9 litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila Allah subhanahu wa taala meminta kepada kita pembuktian Bagaimana kita beriman kepada Allah dan Rasul-Nya? Yaitu dengan apa? Dengan tuazziruhu. Dengan kita menguatkan agama Allah dan menjunjung tinggi agama Allah wa ruhu menjunjung tingginya, menghormatinya. Bagaimana caranya kita menguatkan agama Allah? Ayo kuatkan iman Islam kita. Kuatkan ketahanan keluarga kita dari gempuran materialisme. gempuran hedonisme, gempuran nilai-nilai yang akan merusak ajaran Islam, gempuran nilai-nilai liberalisme, sekularisme, pluralisme agama dan isma-isma yang lainnya yang akan menghancurkan kita, yang akan mendorong kita, yang akan menjerumuskan kita masuk ke dalam neraka jahannam fasawfa nuslihi jahannam wa Barakallahu masira. Barakallah liwalakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyaakum bima fihi minal ayati wa zikri al-hakim أقول قولي هذا فاستغفر إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى سائر أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله جماعة جماعة رحمة الله تعالى Mari kita kuatkan الله Allah. Kita junjung tinggi agama Allah. Sebagai kewajiban kita terhadap Rasulullah Shallallahu 'Alaihi Wasallam, jaga diri kita, keluarga kita, umat kita, kuatkan ekonomi kita, kuatkan jejaring pengamanan sosial kita, kuatkan ilmu-ilmu teknologi pendidikan kita. Itu cara kita untuk menguatkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhir zaman ini, agar kita dihormati, agar kita disegani. agar kita senantiasa mendapatkan kemuliaan di dunia dan di akhirat dengan kita kuat di semua lini dan semua bidang dengan kita memiliki pemimpin yang teguh kepada ajaran Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan itu semua kita akan mendapatkan karunia kemenangan dari Allah in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum jika kalian semua menolong agama Allah maka Allah pasti akan menolong kalian dan akan mengokohkan kaki-kaki kalian di atas muka bumi ini. Mari kita bermohon, berdoa kepada Allah taala di hari Jumat yang berkah ini, di waktu-waktu yang istijabah ini. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah limpahkan karunia, keberkahan, kerah dan rahmatnya kepada baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang berselawat di hari Jumat kepada Nabi sallallahu sallam maka Allah akan balas kepada kita sepuluh kali salam dan wajib bagi kita untuk mendapatkan syafaat Nabi SAW. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Adadama ha hata bi ilmuk wa khatta bi'qalamuk wa asahu kitabuk. Waradallahum an sadatina arba'atil khulafai rasyidin. Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansairus sahabat wa tabi'in. Wa tabi'ahum bisanin ila yaumiddin. علينا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعوات، اللهم انصر الاسلام وعز المسلمين، واعل بفضلك كلمه الحق الى يوم الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم يا الله أنت تقول في كتابك الكريم وقولك الحق إنا كفيناك المستهزئين اللهم اكفنا من شرور اعدائك اعداء الدين، اللهم اكفنا، اللهم عذب المستهزئين برسولك الكريم يا اكرم الاكرمين في الدنيا والاخره، اللهم سلمنا والمسلمين، اللهم اللهم اجمعنا والمسلمين بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم شافعنا فيه برسولك الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصل اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين